Балла Саргылаана диэммин Ньурбатта хаҥырабын. Бэйэм дьиҥинэ Аммабын уонна бу Ньурбаҕа кэлэн олоробун. Бу кыһын баллаҕына төрдүс төрдүс туохха сүүрээҥҥэ үөрэммиппит. Олох астынан туран били этэргэ дылы бэйэм муна сылдьыбыт диэххэ дуу, или бэйэм ото били хитэ тиийбэтэх эстафета курдукка хитэ тиийбэтэх сирбэр тиийэммин дьэ астынан аҕай Олоробун үөрэммиппин. Аһа, манна буоллаҕына именно били туох сиэххэ кыратык хоҥнуу соҕус сылдьыаппын быһыылаах эп маннык били впереди планеты всей соһооччу курдук этим билигин буоллаҕына уоскуйаммын ол кэмнэрин сааһылааммын сааһыланаммын билигин уоскулаҥ үчүгэй билигин оҕолоргун бу оҕолоро бу чэ маннык балаһыанньаҕа маннык гынна маннык тиийиэҕэ диэн бэйэлэригэр эппиэтинэһи бэйэтигэр сүктэрэр Мин баллаҕына билигин били арыы уже һааспытыгар барбытый ону оҕолорум уже улахан дьоннор буоллаа дии ол иһин баллана эппиэтинэһи уопсайынан мин улаханнык билигин үгэ сатаабаппын нянька буола оонньуубун диэбит кэлэ чалбах курдук көрөн кэбиһэбин бу үөрэниэхпиттэн диэбиккэ хаптаччы туйабын буолла били этэргэ араартан араартан кэбиһэн бараммын но үчүгэй хайдара маннык ол кэнниттэн били утуйарбын кытаанса утуйабын кытаанса мен били хайдара маннык Ыллаан, маны хайдах тугу эрэ үчүгэй бэйэни кыммыт киһи курдук бэйэ туолбут курдук баны туох чакаһыбый дуоһуйууну ылбыт курдук дьэ туох да даҕаны ола манна киһи бата кэпсээри баҕа буга Түмүгүн бу бэйэҕэр үөрэниҥ аһарыммыккын кыргыттар наһаа үөрэниҥ наһаа үллэстибиккэр үчүгэй үөрэх Киһи бэйэтин сааһыланарыгар ол биирдэ уох киһи сатаан сааһыламмат эбит. Уйулҕаһыта уох киһи бэйэтин хайдах да сатаан сааһыламмат.